sonido nuevo. Son las aguas que salen del trono de Dios. ¿Cuántos van a nadar en este río? ¡Levante tu voz! Gloria a Dios. Gracias, Señor. Está disminuyendo el bocio. Tenía hueso. Se calmó y dice que no está disminuyendo. Se está yendo el bocio. ¿Qué tenías ahí? ¿Qué problemita tenías? En la noche te rechinabas y te dolía mucho acá. ¿Te dolía todo esto? Aquí. Empecé con este lado y se me pasó de que se me pasó por el otro lado. Bruxi, aquí esta noche llegaste con dolor ahí en las mandíbulas? ¿Ah, sí? ¿A dónde te metiste? Vos sos el dentista de esto. Eso es bruxismo. El bruxismo causa dolores mandibulares. A ver, grítame. Luxación. Ok. Eso causa un dolor permanente. Bien. ¿Y qué pasó? Eres el profesional que en este caso tiene que decir, ok, esto está perfecto. Amén. Gloria a Dios, sí, mi amor. Pero también se revisó los senos y tenía ganglios. Y no los tiene. De ningún lado ahora. Se está haciendo tremendo aquí. Tremendo. El problema del bocio, si no lo tengo bien entendido el tema, es un problema de tiroides, ¿no? ¿No? Sí, vení, mami, vení. Wow, está bajo el poder de Dios. Wow. ¿Cómo es tu nombre? Stephanie, ¿tenías un problema en las tiroides? Sí, un problema de tenía forma muy rápida de hacerlo. Y no estaba haciendo Se parecieron los nódulos. Tenías un bocio muy pronunciado. Así. ¿Con quién viniste vos? ¿Quién es el hermano? ¿Quién es la mamá? ¿Vos sos la mamá? ¿Mamá? Vení, mamá, vení. Yo quiero que me verifiquen y certifiquen a aquellos que la conocían. Vení, mamá. Mira el cuello de tu hija. ¿Qué pasó?
son las aguas que salen del trono de Dios. ¿Cuántos van a nadar en este río?